Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Африкан чума вӧлмонъя элькунмы котыр эгес сюбега. Вирус артысь куинь улосвылъёсы вуэмын. Ветврачъёс кужмоятэм режимъя ужало. Удмуртиын куасэн бызьылыны яратӥсьёс пӧлын огъя Россия ӵошатсконъёс кутскизы. Соос туэ Галина Кулаковалэн юбилеезлы сӥземын. 90 пала ужрадъёс ортчытыны чакламын культурая кылёсбурлэн арез улсын. Туннэ соос сярысь Кун Кенешын вераськизы. Африкан чума вӧлмонъя элькунмы котыр эгес сюбега. Бускель Татарстанын вирус шараямын кыр парсьёс пӧлын, Башкортостанын, Пермь улосын нимаз адямиослэн хозяйствоосазы. Марысь мар ке, бадӟым ыштонъёс адӟоно луозы элькунысьтымы парсь вордӥсь предприятиос. Та дыре элькунысьтымы ветврачъёс кыр парсьёсты чакласа возё. Толэзьлы соос анализъёссэс басьто. Туннэ ветврачъёслэн нуналзы тэльын кутске. Соос азьын ужпум: кыр парсьёслэсь африкан чумалы анализэз басьтоно. Та котыртэмын аресъем кабан пиос. Соосты егерьёс юри та ужрадэз ортчытыны шуыса кутӥзы. Но пӧйшуръёс шуак гинэ адямилы уг сётско, пегӟо, пумитъясько. Кутэм бере кыр парсез нырысь пудо першалъёс рос-прос эскеро, собере африкан чумалы нырысьтыз мазок басьто. Та басьтэм анализъёс туннэ ик келялом ми ветеринарной лабораторие, отын учкозы и, наверно, ӵуказеозь результатъёссы луозы. Ми тазьы октӥськом: парсь, бадӟым парсь предприятие вань милям Восточный, отын, ну, отын каждый толэзь улэ парсьёсысь, кулэм со отход парсьёсысь, соос тоже ваньмызысь лабораторие келяськом материалъёссэ, и ыбылэм кыр парсьёсысь обязательно келяськом. Толэзьлы быдэ элькунамы 80 пробаос пӧйшуръёслэсь басьто. Чаклало нимаз хозяйствоосысь но бадӟым предприятиосысь парсьёсты. Африкан чума вӧлмонъя элькунмы котыр эгес сюбега. Бускель Татарстанын африкан чума шараямын кыр парсьёс пӧлын, Башкортостанын, Пермь улосын нимаз адямиослэн хозяйствоязы парсьёссы черламын. Вирус вӧлмон интыослэсь котыр ласянь 20 иськемын вань парсьёсты быдтыны кулэ. Заболевание, оно неизлечимо. Вакцины от данного заболевания на сегодняшний день всё ещё нету. И поэтому в случае заноса в субъект данного заболевания на неблагополучных территориях уничтожается полностью всё поголовье свиней и диких кабанов. И если, не дай бог, данное заболевание у нас попадает на крупные свиноводческие предприятия, экономические ущербы очень большие. Кылем арын гинэ африкан чумалы луыса Россиын 1 миллион котыр парсьёс быдтэмын вал. Та лыдпус ӵапак парсь вордӥсь предприятиосын герӟаськыса со быдӟа луэмын. Светлана Добрякова, Анастасия Редько, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Лымы букосъёсын нюръяськон но пӧртэм ӵектосъёслэн улонэ пыӵамзы. Та вал валтӥсь ужпумъёс туннэ Элькун тӧролэн кивалтӥсьёсын ортчем ВКС пыр кенешоназ. Александр Бречалов нимысьтыз саклык висъяны куриз калыклэн вазиськонъёсызлы. Лымыез утялтон пумысен туннэ трос ӝожтӥськонъёс вуо Сарапулысь, шуиз тӧро. Со пумысен карлэн тӧроез Виктор Шестаков пусйиз: могӟетъёс техника бордын, уж бергатӥсьёс но предприятиос юрттӥсько ке но, со уг тырмы. Собере уноез трактористъёс висё. Александр Бречалов субботникъёс радъяны ӵектӥз. Вераськон ӝутэмын вал элькунамы улонэ пыӵась ӵектосъёс пумысен. Туннэ валаны кулэ: вань-а кыӵе ке янгышъёс, тырмымтэос, кудъёссэ сэрттыны-пертчыны кулэ, шуиз Элькун тӧро. Нимысьтыз пусйиз: берло 10 ар ӵоже уретэм пуктӥськонъёс йылаз-пумаз вуттэмын. Все свои обязательства мы выполняем и выполним их в любом случае. Однако, очень важный момент. Я прошу вас всех ещё раз провести инвентаризацию всех объектов, которые есть на ваших территориях и которые по каким-то причинам, сейчас это не важно, по каким, были остановлены в разные годы. Нам, собственно, важно понять, что с ними делать, достраивать ли с точки зрения того функционала, который был изначально заложен, либо их перепрофилировать, делать реконструкцию или вообще сносить. Туннэ элькунысьтымы висисьёс доры ӝоген юрттэт сётӥсь 126 бригадаос ветло. Ковид бригадаос 24. Со сярысь элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ивортэ. Котькуд нунал ӝоген юрттэт сётӥсь службаос 1600-лэсь трос вазиськонъёс вуо. Котькуд витетӥез соос пӧлысь ОРВИя яке коронавирусъя луэ. Ковидлэн таяз тулкымаз стационаръёсы ӧжытгес адямиосты вутто. Кылсярысь, ортчем уй-нунал куспын вазиськемъёс пӧлысь 5 процентсэ ковид центръёсы интыяно луиз. Та дыре коронавирус диагнозэн 42,5 сюрс улосчиосмес поликлиникаосын чаклало. Соослэн висёнзы капчиен ортче. Нош туннэлы Удмуртиын ковидлэн 2,5 сюрс муртлэн висёнэз шараяськиз. Туэ куать гериатрической кабинетъёс усьтыны чаклало. Сарапул, Яр ёрос эмъюртъёсын, Ижкарысь нырысетӥ, кыкетӥ, куинетӥ номеро эмъюртъёсын но клинико-диагностической центрын. Тодады вайтом, гериатрической кабинетъёсты 2020-тӥ арын «Демография» йӧскалык ӵектос улсын усьтылыны кутскизы. Соос адямилэсь улон вакытсэ кузятыны шуыса чакламын. Кылем арын Удмуртиын улӥсь 2000 пала арлыдоос гериатръёс доры вазиськылӥзы. Туннэ нуналлы элькунысьтымы эмъюртъёсын 18 гериатрической кабинетъёс ужало ини. Алнаш, Вавож, Дэбес, Дэри, Можга, Сарапул, Шаркан но Вотка ёрос эмъяськонниосын но Ижкарысь унояз эмъюртъёсын но поликлиникаосын. Калык творчествоя фестивальёс, конкурсъёс, адӟытонъёс, огъя 90 пала ужрадъёс ортчытыны чакламын Удмуртиын культура кылёсбурлэн арез улсын. 2022-тӥ арез лулчеберетъя узырлыклы сӥзьыны ӵектӥз Россилэн азьмуртэз Владимир Путин. Туннэ шаерамы со улсын ортчоно ужрадъёс сярысь кенешизы. Кун Кенешын ортчем вераськонэ вуылӥз Светлана Пикулева. Культурая кылёсбурлы сӥзем арез шаерамы улӥсь калык понна бадӟым пайдаен ортчытоно. Сыӵе валтӥсь ужпум сылэ туннэ лулчеберет удысэн герӟаськем ӧнерчиос азьын. Шумпотымон, шуэ вераськонэз радъясь, Кун Кенешысь комиссилэн кивалтӥсез Татьяна Ишматова, элькунамы туннэ кутэмын нимысьтыз кат, кудӥз калыклэсь дауръёсын люкам лулчеберетъя узырлыксэ, сям-йылолъёссэ утёнэз чакла. Соя туэ шаерамы калыклэн нематериальной шуиськись кылёсбурезлэн реестрез кылдытэмын луыны кулэ. Матысь дыре культура удыслэсь ужзэ радъясь нимысьтыз закон юнматыны чакламын. Та юанъёсын одӥг гинэ министерство, лулчеберетъя министерство гинэ ужаны кулэ ӧвӧл, соин ик туж потэ вал асьмеос ӵош огазеяськыса, катъёсты кутӥсь адямиос, ведь кин соосты быдэсъясь адямиос, собере лулчеберет удысын ужасьёс, экспертъёс, мерлыко огазеяськонъёсы пыриськисьёс, та планэ но асьсэлэсь ӵектонъёссэс сётыса, мед быгатысалзы нуналысь нуналэ, шуом, ужаны, та юанъёсмы палэнэ медам кыле шуыса. Та дырлы арез ортчытонъя планэ 90 пумо пӧртэм ужрадъёс пыртэмын. Пумиськонын отчы ватсаны кӧня ке ӵектон-дэмланъёс чузъяськизы. Соин ик матысь дыре чаклам ужан радлык паськытаны быгатоз. Самой основнойзэ, усьтонзэ ми март толэзьлэн пумазлыгес кельтӥмы. Москва тоже, федеральный центр, со вадесгес ик усьтэ та арез. Бадӟым ужрад ортчоз 22-24 мае татын, Приволжский федеральный округ и Уральский федеральный округысь коллективъёс татчы лыктыса, татын бадӟым фестиваль ортчоз, сое ортчытыны милемлы Москва юрттэ, 2 миллион коньдон соос милемлы висъяло. Нош инвожо толэзе ини Удмуртиын нырысьсэ калык дӥсьлэн фестивалез ортчыны быгатоз. Та удмурт дӥсез сцена вылын яркыт возьматӥсь «Айкай» театрлэн кивалтӥсезлэн ӵектонэз. Та фестивальёсы пыртыны луэ мастер-классъёс, кыӵе ке тодматсконъёс, презентациос, шуом, а ведь пӧртэм выставкаос, ваньзэс та темаез огазеяса, но самой бадӟым йылпумъян уж лэсьтыны парад, ортчытыны Ижкарын калык костюмъёсын вань пӧртэм калыкъёсты, кудъёсыз асьме элькунамы уло. Малпасько, со туж яркыт, туж чебер пӧрмоз, мон ӵектӥсько ини сое ортчытыны Россилэн нуналыз азьын. Огъя элькун план сяна, лулчеберетъя котькуд юртлэн ар ӵоже ужанъя аслаз чакланъёсыз. Котькудӥзлэн валтӥсь малпанэз — калык лулчеберетэз ӝутон, солэсь данзэ будэтон. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс понна дунтэк курсъёс мыно. Соос йӧскалык политикая министерстволэн юрттэмезъя радъясько. Туэ Завьяловоын но вань курсъёс, отын ӧй на вал али, городын но вань курсъёс, ёросъёсын но вань курсъёс. Соин ик пандемиен ми шугъяським вал, ми вераськимы вань куронъёсты утятыса, шуом, маскаен, калыкез артэ пуктытэк, но висисьёссэ басьтытэк, луэ, ну, кызьы, кин ке но кутскиз ини, кин ке но али люкаське али. Озьы пӧртэм ёросъёсын но каръёсын оглом 13 интыосын удмурт кылъя урокъёс мыно. Дышетонлэсь радлыксэ котькуд интыын асьсэос тупато. Удмурт кылъя курсъёс сярысь пыр-поч иворез тодыны луэ йӧскалык политика министерстволэн сайтаз но ВКонтакте «Удмурт кылъя курсъёс» нимо мерлыко гинэ пырыса. Удмуртиын куасэн бызьылонэз яратӥсьёс пӧлын огъя Россия ӵошатсконъёс кутскизы. Соос туэ ньыль полэс олимпи чемпионка Галина Кулаковалы сӥземын. Матысь дыре со 80 арес тырмонзэ пусъёз. Со сяна, вань мукетыз котырес лыдпус. Чапак 50 ар талэсь азьло асьме улосчимы олимпи шудонъёсын нырысетӥ зарни медаль утӥз. Спорт шудонъёсты сӥё-дано усьтӥзы Завьял ёросысь Италмас черкогуртысь выль стадионын. Тон кадь мусо вань меда дуннеос, кужыммед пыӵаёз вия. Удмуртилэн гимнэз нырысьсэ чузъяське та выль стадионын. Тазьы усьтӥсько нылпиос пӧлын нырысетӥосыз куасэн бызьылонъя ӵошатсконъёс. Та стадионэз Завьял ёросысь Италмас черкогуртын тужгес но тодмо но дано улосчизылэн, ньыль пол олимпи чемпионкалэн Галина Кулаковалэн кичӧлтэмезъя пуктӥзы. Очень красивый стадион. Сейчас снегу много, а летом просто прекрасный у нас всё. Я ходила, я живу рядом, ходила, радовалась. Почти каждое утро ходили тут за грибами. И смотрели, как строился. Я впервые в жизни видела, как строят стадион. Ми туж шумпотӥськом, что милям улэ татын сыӵе легенда спорта Галина Алексеевна Кулакова. Со котьку рад потаны милям соревнованиосы, луэ со спортивный залын, луэ со педлоын, весь шумпотыса лыктэ, ноку но милемлы отказать, ну, не отказывает. Азьвыл та интыын чылкак буш инты вал, нош табере футболэн но баскетболэн шудонъя туала вӧл-вӧл площадкаос. 150 интылы чаклам учкисьёслы трибуна, бызьылон сюресъёс, тренажёръёс. Сегодня мы на базе «Италмаса» создали очень сильное спортивное ядро. Основой его, конечно же, является стадион. У нас здесь ещё есть два больших замечательных спортзала, школа-интернат, и поэтому в ближайших планах вот на базе этого спортивного ядра организовать как раз спортивный лагерь с возможностью тренировки детей всего района. Стадионэз Галина Кулаковалэн юбилеезлы сӥзьыса усьтӥзы. Матысь нуналъёсы со 80 арес тырмонзэ пусъёз. Со сяна, вань мукетыз котырес лыдпус. Чапак 50 ар талэсь азьло олимпи шудонъёсын со нырысетӥ зарни медальзэ утӥз. Та юбилейёслы ик сӥземын туэ куасэн бызьылыны яратӥсьёс пӧлын огъя Россия ӵошатсконъёс. Соос 10-тӥ тулыспалэ усьтӥськизы. Именно мы вышли с инициативой к правительству Российской Федерации, что, ну, у нас очень много любителей спортсменов, которые хотят соревноваться. И такой вот официальный статус надо придать этим соревнованиям. Нам пошли навстречу, и вот мы здесь снова, в Удмуртии. Ӵошатсконъёс туэ кыкетӥзэ ортчо. Соос огазеязы 34 улосвылъёсысь 700 пала спортсменъёсты. Борис Петров, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Нош Можга ёросысь Черёмушки черкогуртын тулыс ини воркаут-парк усьтӥськоз. Ужзы «Комфортная городская среда» программа улсын быдэстӥське. В 2022 году мы приобрели воркаутскую площадку для нашего поселения, потому что очень много жителей у нас занимаются спортом, наши бабульки занимаются скандинавской ходьбой, молодёжь вся висит постоянно. Туннэ Черёмушки черкогуртэ воркаут-парклы чаклам тӥрлыкъёс вуизы ини. Лымы шунам бере соосты интыянъя ужъёс кутскозы. Воркаут-площадка Черёмушки культура юрт азьын интыяськоз. Гуртоос понна спортэз эшшо но мургес гажаны но яратыны луонлык кылдоз, верало Черёмушкиын улӥсьёс. Туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.